balik lagi dengan aku Arkanu. Oke, kita sibuk sekarang guys ya, sibuk. Kita mau keluarin si ini nggak kelihatan loh. Ntar guys, aku nyalain dulu. Ini sedikit terang sih. Tuh, kita akan keluarkan burung-burung kita guys. Ini ada burung perkutut ya, aku punya burung perkutut dua. Ini yang ini burung merpati, ini burung manyar. Kalau bahasa sininya manyar. Kalau bahasa hampir jatuh guys. Ini manyar ya. Ini perkutut, ini manyar. Ini ada lagi perkutut guys. Tuh perkutut. Ntar aku turunin dulu ya. Ini guys. Tuh aku. Kita buka. Halo. Terus lagi kan bro. Ada video. Hasil coba itu ya. Gimana kalau mabur apa? Hah? Kalau mabur. Murah. Kah ye. Kita hah? Mau apa? Burung hantu. Alah, Cuman. belum. Alah, korah. Yeah. Kita mau pakai bahasa sini aja ya guys. Boleh nggak? Kalau kalian ngerti sebenarnya bahasa sini ya. Kita kan masih. Oke, diulang lagi. Oke, apa sih? Untuk kandang. Kandang apa? Dorok. Oke, darahnya guys. Untuk punah. Jangan punah guys. Darahnya kayak sih punah ya guys ya. Oke. Darahnya kayak. Darahnya anteng guys. Ngapur. Beri makan dulu. Ini tuh burung hantu. Roh. Ini Nera. Engkau ah. Ini. Oke. Oke. Yes. Video kali ini sedikit ya, karena aku mau urusin burung-burung ini ya. Burung-burung. Manuk ya. Maaf.
Guys, pakainya bahasa sini ya. Apa kan? Nyamre. Ya. Udah guys. Makan manuk ini. Bira-biri baik guys. Bisa. See you next time.